Мин Охлопко Михаил Михайлович Кыайыы 75 сылынан дьонум туһунан ахтыы оҥоруохпун баҕарабын. Биһиги аҕабыт Охлопко Михаил Николаевич уонна ийэбит Охлопкова Надежда Семеновна Девичьинэн Аргунова тааҕабыт сэриигэ 42 сыллаахха Дьокуускай куоракка холкуос бэрэстээтэлин курсугар үөрэнэ сылдьан бэбиэскэ тутан Челябинскай куоракка тиийэн 6 ый сэриигэ бэлэмнэнэн баран туох фроҥҥа барбыта. Уонна кулун тутар сэттэ күнүгэр Матвеев Курган диэҥҥэ бастакы сэриигэ кыттыыны сэттис сыалааҕа ылбыта. Кулун тутар сэттэ күнүгэр уонна ол ый Кулун тутар 16 күнүгэр бастакы ранениетын ылан госпитальга сыппыта. Ол кэнниттэн эмтэнэн иҥнээн баран иккиһин сэриигэ киирбитэ. Онно Инициополь диэн куорат таһыгар чугаһыгар олонно эмиэ сэриигэ сэриилэһэ сылдьан төбөтүгэр иккис ранение ылбыта. Ол ону бэйэтин кэпсииринэн туох заряжающайына сылдьыбыт сорокопятка пушкаҕа. Ол онно командирдара үс оттон үс батареяны кэккэлэһиннэрэ туруоран бараннар кэтэһэн олордохторуна немецтэр атаакалаабыттар. Пантера диэн тааҥкалаах киирэннэр ытыалаан биир батареяларын табаннар үс киһи сразу өлбүт. Кинини батареяларын дьоно траншея куотан биэрбиттэр. Кэннилэригэр танковай траншея баар эбит, танканы утары. Ону аҕабыт соҕотоон хаалан баран немец пехотата иһэрин көрбүт. Ол танканы буоллаҕына умаппыттар. Артиллерия быһыылаах. Онтон оҕонньор аҕабыт ылан осколочнай снарядтарынан мээнэ нобуоччугаттан суох буоллаҕа мээнэ хамсата-хамсата хас соруох ытыалаан уонча снаряды таһаарбыт, ол кэнниттэн эмискэ сүтэ хаалбыт. Ону ол төбөтүгэр ранение ылбыт уонна ол госпитальга бараары турдаҕына командира эдэр уол эйигин кыһыл орден тугар түһэриэм диэбит. Уонна ол кэнники ол баран эмтэнэн баран эмиэ туох сэһин оннук эмтэммит быһыылаах. Онтон эмиэ фроҥҥа тиийдэҕэ Уже төрдүн кыайыы туга биллэн киирэн барбыт. Иннинэн это Кырыымы иһин босхолоспут. Онтон ол Кырыым босхоломмутун кэннэ татаардары, Крым татаардарын немецтэргэ таннардыгыт диэннэр көһөрүү буолбут, ол онно сылдьыбыт. Онтон мотоцизированнай тааҥканы тааҥкабай туохха түбэспит чааска иннигинэн тааҥкаҕа үөһэ башнятыгар олороннор онно атаака киирэллэр эбит. Оннук киирэн иһэннэр ол төгүрүктээһиҥҥэ түбэһэн аҕабыт билиэҥҥэ түбэһэн баран Клайфеда диэн куоракка лааҕырга сыта сылдьыбыт үс ый сыппыттар, онно ол биир ньиэмэс иһитини муоранан илдьиэхтээхтэр игин диэбит. Ону истэннэр эрдэ күрээбиттэр. Туох икки нуучча, биир чуваш уонна аҕа. Ол Клайфеда куоракка саһаннар буомба иһин түспүт тугар саһа сылдьаннар көрбүттэрэ ол Кинилэри кытта сыппыт хаайыылаахтары 202 киһини туохха баазаҕа олордон илдьэ барбыттар. Германия ону хайдах буолбуттара биллибэт. Онтон ол Клофеда куораты немецтэр куотан биэрэннэр Кыһыл Армия улаханнык туохтаабакка ылбыттар. Онтон армия кэлбитигэр ол онно кинилэр үөрэн-көтөн утары тахханнар билиэнтэн босхоломмуттар. Ол кэнниттэн эмиэ бэрэбиэркэ оҕо барбыттар, ол баран баран чааһын иһин буланнар эмиэ сэриигэ киирэр. Ол сылдьан Литваҕа кыайыыны көрсүбүт. Сэттис сыылаҕа. Ол онтон кыайыы кэнниттэн туох хаалан сулууспалаан, сылаҥаттан ордук сулууспалаан 46 сыллаахха дойду төрдүнэн кэлбит. Онно Тэһэриттэн кэлиитигэр кини Заатбаагу диэн мэтээллээх этэ уонна Сталин. Онтон кэлин үчүгэйдик үлэлээн ити Кыһыл Знамя уонна наҕараадалара элбэх. Аны ийэбит туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Ийэбит Аргунова Надежда Семеновна 46 сыллаахха сэрииттэн кэлэн баран кэргэн ылбыт күһүн. Ону иккиэн холбоһоннор саҥа ыаллар сүөһүлэрин кыттыһан икки сүөһүлээх куоракка киллэрэн атыылааннар таҥас сабылаан ас ылаан сыбаайба тэринэннэр долгуйбуттар. Биһи ийэбит сэттэлээҕэр ийэтэ өлбүт, Бэйчэн. Онтон 12-лээҕэр аҕата Бэйчэн өлбүт. Чаҥхан диэн сиргэ төрөөбүт. Ол онно ийэбитин Аргунов Николай Федорович диэн биһи таайбыт оттон хос аата Туллумака диэн Маайа диэн кэргэнинээн ииппиттэрэ уонна Альбина диэн эдьиийбитин. Сэрии сылларыгар күүстээх үлэ сылдьыбыта. Ол холкуоһун тугар уонна таһаҕастааһыҥҥа, үллээх ааҥҥа таһаҕастааһыҥҥа сылдьыбытын кэпсиир этэ. Ол онно Мэхээлискэ били Дьөгүөрэп Михаил Прокопьевичтыын ыйдыбыппыт кыанар буолан үчүгэйдик сылдьан кэлэр этибит диэбитэ уонна туох оту туох маска эрийэннэр чиҥэтэн төгүрүк гына эрийэн элбэх оттон төннөн кэлэр отторун хааччынан бараллар эбит. Ийэбит уонна аҕабыт 26 сиэннээхтэр уонна 38 хос сиэннээхтэр. Бары онон-манан оттон Хаандыганаан, Уус Маайанаан, куоратынаан. Бииргэ төрөөбүт ахсыабыт, ол онтон улахан эдьиийбит Капиталина Михайловна Хаандыга олороллор, түөрт оҕолоох. Онтон Харитина Михайловна кини икки оҕото куоракка бааллар. Онтон Михаил Михайлович мин кэлэбин, биһиги үс оҕолоохпут. Оҕолорбут куоракка эмиэ үлэлииллэр бааллар. Онтон Надежда Михайловна Дьөгүөрэбэ кэлэр. Онно оскуола дириэктэрдии таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар уоллара куоракка үлэлиир. Улита Михайловна түөрт уоллаах, Тандаа олороллор. Икки уола Тандаа үлэлиир уонна икки уола куоракка. Семен Михайлович кэргэнэ Тандаа олорор, оҕолоро биир кыыһа манна Тандаа үлэлиир уонна икки уоллаах кыыһа куоракка үлэлиир. Елена Михайловна Чомчоева кэлэр, кини куоракка олорор, түөрт оҕолоох, оҕолоро бары куоракка үлэлииллэр. Иван Михайлович түөрт оҕолоох, оҕолоро куоракка үлэлииллэр. Чэ, уонна быйыл патриотическай сыл диэн, ону тугунан Зарница диэн аҕабыт аатынан сыл аайы туһун алта-сэттэ буолла. Зарница ыытабыт, спонсордааммыт. Кэнники сылларга бу сиэннэрэ ыытар буолтара. Ону быйыл да барара буолуо дии саныыбын. Оннуттан патриотизмҥа иитиигэ син үлэлээбит диэххэ наада. Мин аҕам сэрии диэн кырдьык кытаанах диир этэ. Ону сэриигэ күүстээх-уохтаах, үлэһит уонна оттон толкуйдуур киһи ыйдар диэн. Атаакаҕа киириэх иннинэ наркомовскай диэн иһэрдэллэр үһү, ону ол хаан испэт этим диир этэ. Уонна кааска кэтэрдэллэр этэ да кааскабыт диэн эргичиннии сылдьар диэн сөбүлээ киһи кутун сүрүн баттыыр диэн курдук хааска тобох хэриигэ сылдьыбытым дии ахтар этэ. Оттон армияҕа быраатым Баанньа сулууспалаабыта. Байыаннай тугу барбытым туохха үрдүк үөрэххэ. Уонна оттон сиэттэрэ армия сулууспалаан десантниктар иһин бааллар, чомчойоттор иһин диэн десантнай войска иһин сулууспалаабыт. Сөп уонна. Ахтым онон бүтэр.